अरे चिल बैठ यार. आदित्य पाव नीचे कर. Hi everyone. Welcome to our channel. Welcome to another food video. So today we're going to be doing A to Z Indian food brands. So starting में हमने सोचा था कि हम healthy brands करेंगे जो Healthy healthy snacks. food बनाते हैं. But the thing is that health is very subjective. Yeah, I mean, what might be healthy for me might not be healthy for you. A lot of these products have different quantities of sodium, cholesterol, sugar, which might be okay for some people, not okay for some people. So Correct. we'll try them. We'll let you know कितना कौन सा ज्यादा healthy था, कैसा taste था. हमारे opinion हमारे में opinions. We are not experts. we are not experts. We don't claim ourselves to be experts in any way. हम ना food grade करने वाले लोग हैं ना कुछ भी. These are just our own opinions. Take them as you want to, but this is not expert opinion in any way. Basically, the purpose of this video is to try new snacks and maybe introduce you to new brands, Indian brands specifically. So yeah, having said that, let's get started. We have 26 brands to try out. Let's get started. Starting with the first brand. This is called A to B. This is apparently a really famous brand Yeah. in the south Chennai. of India. It's called Madras Mixture. This is Okay. like chevda. Yeah, what हाँ else? मतलब मिक्सचर वैसे ही होता है ना. Very nice chuck. बहुत यम्मी है. बहुत मस्त है. Would definitely recommend to people who are interested in mixtures. All kinds of mixtures. Do you think this qualifies as healthy? So this has 6 grams of protein, 0.2 gram sugar, 0 added sugar and 0 trans fat. मतलब जो कम था वो मैंने पढ़ा, बाकी चीजें जान दो. So relatively healthy, I would say. Mid. Of course, you don't have this when you want to eat healthy. But ठीक है, time pass चल जाएगा. Just as a snack, I would rate it like a 5 out of 5. Yeah. Like healthy category में नहीं डाला तो on As a its snack, own. yeah. Very tasty. The next brand that we have is called BRB. So this does market itself to be a healthy brand. Yeah. They are famous for their not fried, not baked, but popped chips. ये कुछ नया चीज आया like in the market like popped Popped. chips. इसके पीछे बहुत सारे claims है, बहुत सारे. We'll pop them up. Smells so good. Yeah. Smells एकदम मसाला. ठीक है. Classic salted. Okay. क्या ये chili lime? Jalapeno and tomato. Okay. The last one. This tastes like pani puri a little. Yeah, it does. Very nice. I think it's a cool brand. Like if you're craving chips, Yeah. but you don't want to necessarily eat the fried kind, this is nice. This is a good alternative. The only thing is it has high sodium content. That's the only thing that If you care about stuff like that, then you could avoid, but I don't care. C say we have chedas. The this- OG. yeah, this we had to include in today's video because it is my favorite brand. Mine all too. of really. Yeah, but not this one, the banana Other wafers one, yeah. and the All farsan. of their banana wafers, I love. They're so good. Even the mixed farsan and the bundi and the sev. बहुत अच्छा ब्रांड है ये. Of course ये भी फ्राइडी है, but bro, like this is everything. Yeah. Oh, wow, international packaging. If you know, you know. ऐसे पैकेट्स usually सिर्फ बाहर के कंट्रीज के खुलते हैं, but Cheda is international. It really is though. yeah, they send it बाहर outside. भी मिलता है. Cheers. This is. I'm sure everyone has tried this. If not, just trust me and buy this one. Perfect. Tastes like my childhood. अभी भी खाते तो I don't know childhood कहाँ से but आज मेरा cheat day है ना, clearly. Another new discovery. This is something that comes in quite regularly. So basically, a Dadi's brand does a lot of khakras. And my favorite khakra is the butter garlic khakra. It's amazing. amazing, yeah. ये सब snacks का भी आदत मुझे मेरे दिल से ही लगा है. What do you mean snacks ka आदत? इतना नहीं खाता था मैं स्नैक्स जितना अभी खाने लग गया हूँ. I'm a big snacker. Like I Yeah. love trying new snacks and having a variety of snacks, clearly. I feel like the only thing that they could really improve on is the packaging in the sense that ये एक बार खुल गया फिर इसको बंद करना store difficult करना है. डिफिकल्ट है. मतलब हवा लग जाता है वो. But I don't know what they could do. Like I don't even have a suggestion. क्या मैं भी इतना ही पीस खा रही हूँ. और ले आगे. बाय द वे आज हम लोग का चीट डे इफ यू कुडंट टेल. चीट डे इन द सेंस दैट ये है मोस्टली सब हेल्दी स्नैक्स बट we're not even allowed to eat
gluten. So all of this, of course, has wheat in it. इसके लिए सिर्फ टेस्टिंग पोर्शंस लिए हैं. Pro tip: add ghee to this and add peri peri, and it's the best snack ever. So they've mentioned that it's healthy and guilt-free snacking, but sodium quantity per 100 grams is quite high. So of course, देख लो एक बार. If that's okay with you, go ahead. It's very yummy. बोल. क्या कस्टमर बनेगा रे तू? This package has a ziplock ऊपर से. Why have I never noticed Because you finish the whole packet when you open it. that? That is true. Not just me. Everyone eats it with me. Hello, including you. तू खुद 2-3 तो खा जाता है. इतने सारों में से मैं 2 खाते रहूंगा. चल अच्छे से बैठ गया. E से we have evolve. मैंने कभी भी ये ब्रांड का नाम नहीं सुना है. मैं भी नहीं. So इसका description is actually very interesting. This is vacuum cooked. It's gluten free. It's high in fiber, protein rich, legume based. Wow. So this kind of fits with our current diet plan. Kind of. By the way, beetroot bhujia है ये. I love the original aloo bhujia. Obviously. आलू अलाउड नहीं है. It would look so cute if it's pink color के bhujia. Is it? Kind of pink, थोड़ा brownish pink बोल सकते हैं. Red है यार ये. वो लग रहा है. Hot Cheetos का color लग रहा है. Very nice alternative to aloo bhujia and very nice companion for few evenings. I think it's very crunchy. Of course, the taste is very अलग. थोड़ा सा ऐसा कड़वा नहीं आ रहा तुझे? हल्का सा कड़वा. बहुत क्रंची लग रहा है मुझे और कुछ नहीं. बहुत crunchy है, which is nice. I would sprinkle some peri peri on this and then. No, I wouldn't sprinkle anything on this. I on think its it's own okay. अच्छा है. 3 out of 5 for me. 3.5 on 5. Next we have Farmly. So यहाँ पे सबसे पहले मेरे पास है seeds. I have date bites. We'll start with seeds because Aditya loves seeds. इनका हम लोग पिस्ता खाते हैं ना. फैमिली का पिस्ता. बहुत टेस्टी है उनका बहुत पिस्ता. अच्छा है. ज्यादा नहीं दिया थोड़ा. नहीं. So this has chia seeds, pumpkin seeds, flax seeds, watermelon seeds, sunflower seeds. So ये वाले seeds are not, I mean maybe they are properly roasted, but there's another brand जिसके मैं seeds roast खाती हूँ. I'll pop it up on the screen, which are way more crunchy. हाँ. Like these felt These are very not crunchy. कच्चा almost. Flat था, काफी flat flat था था. काफी. वो वाले थोड़े से ऐसे मे बी उसमें सॉल्ट भी डाला होगा. इसमें सॉल्ट नहीं है. But yeah, anyway, if you're looking for a seed brand, maybe try this one instead of Farmly. I'm excited to try this, the Date Bites. Oh, एक ही खोले दोनों के बीच. nahi. I want my own. So I think this is great for like travel. Like you can just throw one in your bag, but थोड़ा सा wasteful भी है at the same time. You liked it? अरे डेट बाइट्स का खजूर बर्फी है भाई. सादा खजूर बर्फी. बहुत अच्छा है यार. टेस्ट अच्छा है. बट खजूर बर्फी. What is date bites? This was for 400 rupees for the whole tin, which is 200 grams. I think normal खजूर बर्फी पाव किलो इससे सस्ते में आ जाएगी. बट टेस्ट बहुत अच्छा है इसका एंड पैकेजिंग बहुत यूनिक है. ट्रैवल फ्रेंडली है. ओके. I think इसमें शुगर नहीं है. 33.7 ग्राम. अरे but added. वही बोल रही हूँ. नॉर्मल खजूर का तो शुगर खुद का होगा ही ना. I love खजूर. Like it's one of my most favorite things ever. We're not currently allowed to eat it on our current diet plan. So ये एक टिन में 10 आते हैं total bites, which I think is quite expensive. Yeah, मतलब almost 40 rupees का एक सिर्फ ये हो गया. And this is something that you can easily make at home. In fact, I've made it at home and it tastes basically the same. So you can just make it at home, I guess. Recipe linked. Yeah, I'll try and link it. So G say we have Gladful. Yeah, this is a brand that was founded by a mother who went with her kids to the doctor and found out that there was no protein in the diet of her kids. So she started this brand and they have a lot of products and they are pretty interesting and healthy. बहुत cool products है genuinely. उनके pancakes we love. They're so nice. This is the first time that we're trying their protein chilas. Sprouted moong chila. हाँ. And शेजवान फ्लेवर में है ये. Very easy to make. आजकल हर चीज शेजवान फ्लेवर में क्यों आती है? Because शेजवान is the best. शेजवान makes everything better. Smells a little like omelette. It's vegetarian, is it not? Yeah, it's vegetarian. Yeah. I'm disappointed. You liked मुझे बहुत it? अच्छा लगा. हमारे by the way taste buds बहुत अलग है. मुझे तो शेजवान का टेस्ट नहीं आया honestly. मुझे भी नहीं आया actually. So personally, I don't like chilas. Which explains this. Me not liking this, but their pancakes are fab. They're so good. How much would you rate this? 3 on 5. I would rather not give a rating for this specifically. Next up, we have this brand called Healthy Treat.
and we have their roasted crispy sticks. They look like Cheetos, kurkure. Kurkure, yeah. But they've mentioned that this is low in calories, cholesterol free. They're vegan and gluten free also. थोड़ा पकाओ लग रहा है ये मुझे. And this is me making preconceived notions. Like the packaging is not that interesting to me. इतना मस्त चांदी का चमचम रैपर है ऊपर. थोड़ा पकाओ लग रहा है मुझे. Smells एकदम कुरकुरे जैसा. काफी similar तो काफी है. similar taste, but without the unhealthy factors. So kurkure actually used to be my most favorite chip या क्या बोलते हैं उसको. Chip. And I ate it probably every single day when I was in 10th standard. बाप रे. So now I cannot eat kurkure. Like I don't like the texture. I don't like the. But this is very I did similar. the same with Lay's, Yeah. especially the green one. मैं बचपन में इतना खाता था वो कि I developed a nausea to it, and अभी मैं Lay's नहीं खाता आज कोई भी potato wafers. After taste थोड़ा अजीब है, नहीं लग रहा? But वो healthy after taste है. That's the taste of health. Health. That is true. Healthy snacks का होता है वो. The next brand that we have is ITC. Okay. And ITC के हमने मंगाए हैं falafel, Falafels. जिनको हमने किए हैं air Air fry. fry. Health. Cheers. Do you like falafel? Mid. Yeah, mid, same. Moong dal, के kind पकोड़े. of. अच्छा, this in like a wrap with like the whole falafel वाला जैसे बनता है falafel वैसे it would be nice actually. ये तुझे properly तेरे evening snacks चकना मिल गया है ये. Please call it as party snacks, you know. It's a cocktail nuts for party snacks. So this is from a brand called Japsons. Rich in traditions. So I think Aditya has the normal one, na? This No, is. these are the cocktail nuts, bro. अरे cocktail nuts तो सारे हैं. नहीं तेरा भी है क्या? तेरा coated peanuts है भाई. Sorry. मतलब जैसे होता है. अच्छा है, not bad at all, perfect है. Yeah. Nice addition to your party. Can obviously add this. It's a thumbs up. Then we have टिक्का मसाला peanuts. ये तो पक्का फ्राइड है. बहुत टेस्टी है बट. Yeah. This is also a good party snack. खारी snacks, खारी foods. हाँ. But खारी foods is selling fruits. तो क्या Not खारी खारी. बेचे? Wow यार. So we have dried mango and dried strawberry. मुझे honestly dried food का concept नहीं समझ में आता है. मतलब मुझे concept समझ में आता है but I don't see the appeal. मतलब Yeah, like इतना it क्यों never पसंद है? tastes as good as the real fresh fruit. Maybe today, khari foods will change our mind. Ooh, कितना Wow. cute है. So cute. Not bad. Kind of tastes like jelly sweet थोड़ा सा. Yeah, but But- it's not More so overly sweet. पेठा texture Yeah, but jelly sweet का taste. correct. आम पापड़ vibes. आंबा पोड़ी. But again ये भी ऊपर से sweetened नहीं लग रहा है. हाँ मतलब एडेड शुगर तो नहीं है कुछ भी. जो है ओरिजिनल शुगर वही है. नो प्रिजर्वेटिव्स एंड नो आर्टिफिशियल फ्लेवर्स. सो ए भाई जेवायलाच बसली. I mean, I get it. Strawberry is not always in season, and mango is also always not in season. Always in not whatever you get. बराबर बोली. Little क्या पता नहीं. Next up we have little barcode something. Little joys. And we have their millet choco, Choco crunch. This basically looks like chocos, right? Yeah. Let's try it. This is high in iron, lower sat fat, zero trans fat. Do you even know what it means? Sat fat is saturated fat. And what is trans fat? I don't know what is trans fat, but कुछ तो खराब ही रहेगा. चल अब खोल. सर्विंग साइज 20 ग्राम में. ये लेके आना. मेजरिंग काटा 20 ग्राम में मिलेगा मैडी तुझे. Also, she likes to have cereal kind of items with milk. मुझे I बिल्कुल mean, पसंद नहीं it's है. supposed to be heated बिल्कुल with. भी नहीं. I can't do cereals with milk. But that's because Aditya hates soggy things. So what if I tell you, पता है तूने वो bowls देखे हैं? Cereal bowls जो instantly गीले करके खा सकते हो. नहीं तो. I did not explain it well. Picture देख लेना. Wow, healthy chocos. कुछ ज्यादा ही healthy है. These have jowar, ragi, red rice and foxtail. Yeah, I can tell. Not the brand foxtail. I hope and not an actual foxtail. कुछ तो रहेगा. अबे foxtail मतलब मखाना. अच्छा. Kind of grows on you though. बस ना खाते ही जा रहा है तू तो. तो हेल्दी है ना. कैमरा के पीछे से मधुरा पूछ रही है, will you
feed this to your future kids. This also has sugar, 5.75. Of course, original chocos में भी काफी sugar है. So I'm not sure. It's choco. Chocos में भी काफी sugar है. But I think this seems to be more healthy. क्योंकि ये जोवार रागी, फॉक्सटेल एंड रेड राइस का है. किनुआ भी होता तो और मजा आ जाता. अरे बोल ही रहे 2-4 हेल्दी शब्द और डाल देने के. I think I would give it to my kids slash kid slash Adu's kids. Any kid. This is a I think good. it's healthy. This is a good में बनाया हुआ good product. It's too good. I can't stop eating. I think उसका initial taste really throws you off, but then the more you eat it, it grows on you. Yep. Not a party snack, guys. It's a breakfast cereal. ये क्या अलग? ओह. मुझे नहीं पता था ऐसा कुछ है. हमें भी नहीं पता था. We have my favorite brand, Mr. Makhana. Day in day out, every single day ये खाते हैं. Almost every day मैं एक पूरा पैकेट खत्म करती हूँ. Not anymore because apparently there's a lot of sodium in this. वाह. But my favorite flavor is probably ये वाला Himalayan salt या या तो फिर black pepper. वाला. Black Black वाला. pepper वाला. But there's This is a new one, chocolate. yeah. जिसमें काफी sugar है, but it's my chocolate makhana choco pop. Choco. So good, it just got tastier. Cool. भाई fragrance देख. बहुत क्लास है. Wait, is this supposed to be healthy? बच्चे के मुंह से निवाला छीन लिया. हाँ यार, added sugar है, बहुत मैं sugar है बोला इसमें. तो सही, बहुत शुगर ही है. It's like a makhanas coated with क्या बोलते हो ब्राउन कलर का पाउडर. कोको पाउडर. कोको पाउडर. बहुत अजीब है. मतलब टेस्ट आफ्टर टेस्ट अच्छा है. थोड़ा सा चोको जैसा टेस्ट है. चॉको जैसा टेस्ट. अरे एक सिर्फ प्रॉपर तू मत खा, मैं एक खाऊंगी. अभी तूने खाया तो मुझे इक्वल करने को खाना I पड़ेगा. mean, I could see how this would grow on you. It would grow on you. बैठे बैठे ये पूरा एक पैकेट खा सकता है आदमी. आफ्टर पार्टी स्नैक्स. Very cool, but I would give it to Mr. Makhana for this idea. Yeah. It's a very cool concept, In very cool product. general, their products are very nice. Oh, even the chili lime, some flavor is also so nice. पुदीना वाला भी अच्छा है. सभी उनके अच्छे सारे ही है. अच्छे, सारे अच्छे. खिसक ना थोड़ा. अरे चिपक यार, मेरी बीवी है, चिपकूंगा ही ना. थोड़ा खिसक ना, मैं हाथ मूवमेंट नहीं कर पा रही हूँ. Next up, we have Nutty Gritties. Yeah, this is a very prachin brand which is from 1887. Correct. And they do premium dry fruits. We have a very interesting flavor. I love how आजकल dry fruits के साथ amazing flavors क्या करते क्या हैं. आते हैं फ्लेवर्स. Thai chili blend है ये. Let's try it. आलमंड्स में तो ब्लूबेरी आलमंड सबसे बेस्ट है. तूने खाया है ब्लूबेरी आलमंड्स? होली के टाइम पे by the way ठंडाई almonds भी आते हैं. Have you tried those? People get very creative with flavors. But does it then kill the dry fruits का पूरा जो nutrition होता है वो? आई थिंक सो. Yum. मस्त है. पार्टी स्नैक, वेरी टेस्टी. Since when have we become those kind of people who read the back of everything? हेल्थ फ्रीक्स एकदम. Never did I ever do all of this. उमर हो गया. Anyway, the next brand that we have is called Open Secret. So this brand, from what I understand, it's very popular for its cookies. Yeah. And I have tried Inki cookies, but it's been a while since I've had them. But I remember, We tried them when we were young and we didn't check the labels ऐसा. I think let's share on that note. Choco almond flavor. Choco. भाई उसमें है ओपनिंग दिया हुआ. मेरे से कभी भी ओपनिंग से नहीं खुलता लाइफ में. Look at the size of the cookie though. शेयर This is करना. like one bite. कितने का है ये बॉक्स? 100 रुपए का है. ये बॉक्स 100 रुपए का, 6 कुकीज आती है उसमें. Not great, not bad. I don't love this particular flavor. This is my favorite flavor. Not bad, मतलब ठीक है. I think if you want to try these, इसका एक assorted pack भी आता है, which you can try. Yeah, you can try this. It's fun. Then we have Prolicious and we have their baked matri. Methi flavor. मेथी flavor में personally I'm not a big fan of matri. Yeah. I'm okay. मतलब neutral. I think North India में काफी बनता है ये बनता है, during correct. Diwali and other festivals. Smells very gluttony. Smells very methi. We'll share. I'm not keen on eating the whole thing. काफी healthy है. Like you know every single ingredient that's in here. If you can read the ingredient, then it's good. Yeah. So they mentioned how their matri is better than regular matri
because theirs has protein, fiber, and it's made with whole wheat flour versus a regular matri which has less protein and is made with maida. I think if you're someone who loves matri, I think this is a really nice option. I think probably the two of us are not great people to comment Yeah. on this because we don't like matri in general. Q for quips, not chips. Quips. So we have millet puffs, lime और mint flavor में. क्या क्या अलग चीजें ट्राई किए ना, क्या क्या टाइप के पफ्स. ये भी कुरकुरे जैसे लग रहे भाई. बहुत डेंजरस लग रहा है. वो पता है लोग सिल्कवर्म्स खाते हैं. देखा है तूने वीडियोस वो वाले? नहीं. वैसा लग रहा है. हेल्दी. नॉट रियली. टोटल शुगर इतना. बहुत शुगर है इसमें. एडेड शुगर भी है. सोडियम भी. नॉट हेल्दी गाइस. मुझे नहीं इतना मजा मुझे भी इतना मजा नहीं आया ऑनेस्टली इसका. ओके था. कुछ तो तेरे कान में पफ. हाँ. तो मसा. ओके, दिस इज राइट बाइट का मैक्स प्रोटीन डेली. हम लोग काफी बार खा चुके हैं. बाद में हमने देखा कि इसमें बहुत शुगर है. सो प्रोटीन के साथ साथ बहुत शुगर भी यू आर टेकिंग. बट बहुत टेस्टी है. बहुत टेस्टी है. बहुत फिलिंग है. लाइक इफ यू ईट द होल थिंग. बट मीठा भी उतना ही है ना. I feel like if you are someone who's trying to cut out dessert, then you can eat this. I still don't think so you can. बहुत स्वीट है ये. इफ यू वांट टू कट आउट डिजर्ट्स तो 0 शुगर वाले चॉकलेट्स आते हैं अलग से. यू कैन ट्राई दोस. क्रैनबेरीज खा सकते हो. बहुत यम्मी है ये वाला बार. टेस्ट तो इसका बहुत ही सुंदर है. Taste 5 on 5. टेस्ट ब्यूटीफुल. We have Ranveer Singh's brand Super You. We've actually done a few shorts about this brand. We'll link them down so you can check them out. But in a gist, it's actually really nice. ये वाला product बहुत अच्छा है. Yeah, this is my favorite flavor, cheese and tomato. My favorite flavor is actually pudina. This is also nice, but pudina is so good. Facts. This doesn't have any added sugar, no cholesterol, no palm oil, no gluten, no MSG, low fat and mad tasty in Ranveer Singh's accent or words. And it's not fried, it's baked. Yeah. It's And it has protein. बोला तूने? हाँ बोला ना सब. अच्छा है मतलब it's a healthier choice. I would Healthier, say. yeah. Super you. Next we have True Elements. ये काफी आई थिंक पॉपुलर ब्रांड है. इसका Muesli. म्यूसली है हमारे पास. डार्क चॉकलेट म्यूसली. रेडी टू ईट ब्रेकफास्ट. The scary side. सॉरी गलती से. हाथ से मत दे भाई. नीचे. Do you believe in superstitions? Yes or no? Comment down below. I don't know what it smells like. हाँ कुछ खास आया नहीं ऐसा. It has just pumpkin take a seeds. I can see that. सब कुछ चिवड़े जैसे खाने की जरूरत नहीं है. आदत. उतना मीठा लग नहीं रहा है बट. एकदम फॉरेन टेस्ट है इसका. I know what you mean. लाइक मैं एकदम फॉरेन कंट्री में ब्रेकफास्ट करने बैठा हूँ और वहाँ पे एक बोल ऑफ म्यूसली खाया. वो टाइप का टेस्ट है यू नो. ऐसा पता अपने इधर चिवड़ा में अपन पीनट्स खोबरा ढूंढ के खाते हैं. इसमें से डार्क चॉकलेट और आलमंड ढूंढ के खा रहा हूँ. I don't know कितना हेल्दी है ये बट टेस्ट अच्छा है. टेस्ट अच्छा है. मैं दूध वाली कॉफी नहीं पीता. अरे बट आमंड मिल्क. आई हैव स्विच टू ब्लैक कॉफी. इट्स आमंड मिल्क. अरे आमंडो पामंडो मैं नहीं खा रहा हूँ. Almost done with today's video. We are at You and the brand is called Urban Platter. Okay. We've tried their noodles before. He has no idea. The shirataki noodles. I think that's what it's called. Anyway, today we've decided to try their almond milk. They actually have really cool products. In general, unka lineup and like the variety that they have is really cool. But I want to try something simple like their almond milk because I mainly have lactose intolerance. no, I try the Amul wala lactose free milk. तो because you have lactose intolerance मेरा स्टेटमेंट करेक्ट था. तो मुझे ट्राई करना है ये वाला. तो कर ना. फिर मुझे मुंह के सामने रख के मुझे ट्राई करना कौन बोलता है. I've converted Aditya into a black coffee. बादाम. Black coffee person. So what did you think about this? बादाम. I can taste the almonds in the milk. I kind of like it. I find it okay. I haven't grown into almond milk yet, you know. मैंने इतना पिया नहीं है. I think matcha would taste really good with this. अच्छा है बट ये. मुझे बहुत अच्छा लगा. I think you should try this out for yourself. Okay. We have VS Money And Co. सोडियम कंटेंट इसका देखोगे तो पागल हो जाओगे. तो मत देखो. International. VS Money and Co is international guys. Is it baked or is it fried? नहीं लिखा है not baked, not fried, whatever. तो फिर तला हुआ ही लग रहा है. this tastes very authentic. You know what I mean?
अच्छा, I don't really like chips, so not gonna comment much. He doesn't like potato chips. Potato chips, ठीक है. ठीक है. I honestly, अगर मुझे potato chips खाने ही है तो मैं वो OG वाले खाऊंगी जो पता है बचपन में बर्थडे पार्टी में मिलते थे विथ नॉर्मल केक. प्लास्टिक के पैकेट में रैप करके आते हैं हाँ. बाजू वाले दुकान से वैसे. करेक्ट. विथ केक एंड समोसा, समोसा, केक, समोसा, chocolate, chips, eclairs. एक eclairs और साथ में माजा. माजा फ्रूटी जो भी. नेक्स्ट अप वी हैव विकेड गुड विथ GUD गुड which is jaggery also, but I don't think No. इसमें jaggery है, but this looks good. नूडल्स बने हैं. which kind of smell like a lot like Maggi. Yeah. But पता है जब मैगी में कम मसाला होता है और हाँ. जैसी खुशबू आती है वैसी खुशबू आ रही है ये. One weird thing is that इसमें 3 पैकेट आए, ठीक है. तो आइडियली 3 मसाला के भी पैकेट आने चाहिए बट एक ही मसाले का पैकेट आया. तो इट्स लुकिंग लाइक वेरी सैड मैगी, लाइक समथिंग दैट आदित्य वुड मेक बिकॉज आदित्य अभी तो बनाऊंगा ही नहीं. बिकॉज यू डोंट पुट टू मच मसाला ना, इज व्हाट आई मीन. इतना कम भी नहीं डालता हूँ. वो पता है बच्चों के लिए मैगी बनाते हैं तो कम मसाला डालते हैं. मुझे अच्छा लगने वाला है. बहुत पका हुआ है ये. प्लीज डोंट टेल मी यू लाइक्ड इट. यू डिड राइट. झूठा. मजा नहीं है. कन्विक्शन से बोल. ओके सो दिस इज मेड ऑफ ओट्स, लेंटिल्स एंड ब्राउन राइस व्हिच इज गुड. इट्स नॉट बैड, इट्स नॉट ग्रेट. ठीक है, मतलब थोड़ा और मसाला होता तो थोड़ा. मसाला हाँ मतलब क्योंकि अच्छा है लगता. मैगी का टेस्ट है इसमें, पोटेंशियल है, सिर्फ मसाला थोड़ा और दो. या अभी हम एग से सिर्फ एग और सॉस डायरेक्ट उंगली डुबा के चाटेंगे. एक्चुअली बट 1 सेकेंड, एग से कोई ब्रांड नहीं है हमारे. So that's a gap in the market. You can capitalize on it if you want. हमारे रिसर्च के अकॉर्डिंग एग से नहीं है कोई ब्रांड. सो वी हैव दिस प्रोडक्ट विच इज कॉल्ड द XO सॉस विच इज फ्रॉम दिस ब्रांड कॉल्ड Maishi. Mishi. Come on, Maddie. See? Okay. Gym girl. Ooh, smells good. Since आदित्य ने बोला ही है हम डायरेक्ट टेस्ट करने वाले हैं. पहले तू करेगी तो ही मैं करूंगा. Hmm. I changed my mind. I think अच्छा नहीं रहेगा मुझे ऐसा सिर्फ सॉस टेस्ट करना. सो तू कर. तूने क्या मैंने क्या एक ही बात है नालायक यार. खा, थोड़ा तो खाना ही पड़ेगा. नालायक बोलते. मैं खुद के हाथ से खाऊंगा. हाँ, खा. मुझे दिखना चाहिए कि तू खा रहा है. You just touched it. It might be nice for cooking. Yeah, it's interesting. Like stir fry veggies के साथ बहुत अच्छा लगेगा. एक्चुअली अच्छा है. अच्छा ये एक्चुअली थोड़ा अच्छा है. अपना देसी चाइनीज सॉस टाइप लग रहा है. So I use this one particular brand का चिली ऑयल right now. सब ऑयल उसका निकाल देती हूँ और सिर्फ उसका वो जो पेस्ट रहता है वो यूज करती हूँ. But I think I can use this also. This is nice. इसमें भी बहुत ऑयल है. Just drain out the oil probably and just use the मसाला. किसी ने why पूछा तो बोलेगा why 2 for why. Just why not. We are doing 2 for why because why not. Of course we had to do yoga bar. अरे कुछ तो मिलेट स्ट्रॉबेरी फिल्स. अबे ब्रांड का नाम तो बोल. यमी वैली. स्टार्ट भी वाई से होता है, एंड भी वाई से होता है. That's why. Starting off with yoga bar. Basically this is a protein shake. Okay, जिसमें 26 grams protein है. जरा देखे तो कितना healthy है ये. Oh, zero added sugar है. It's a healthy chocolate smoothie. You can definitely taste the protein. You know, when you have protein powder, it like coats your mouth almost. It's doing that. But I think this would grow on you. Like the more you drink it, it gets better. मुझे ऐसे क्यों लग रहा है कि इसमें प्रोटीन के बदले कुछ और टेस्ट है. थोड़ा सा fermented taste आ रहा है ना? Fermented as such नहीं, but you know, some ethyl alcohol or something on those lines. Yeah, a little bit. I can. मतलब थोड़ा सा नशीला है. हाँ, एक उसका नोट एकदम अल्कोहली फ्लेवर टाइप I think आया. it's the protein. Maybe. So alcohol has protein. Is that what you're saying? I never said that. Overall, I think टेस्ट अच्छा है. ट्राई कर सकते हो. मत ट्राई करो. Okay, back to Yummy Valley. Baked, not fried. I think we're done with the baked or fried. No artificial colors or flavors. चल्ला खोल. अरे भाई तू वीडियो के एंड तक आने दो. वाई तक आने तक हो गया इसका पेशेंस खत्म. स्मेल देख. स्मेल कैसे देखूं? देखना तो मत देख. बहुत अच्छी है खुशबू. What does it smell like? Oh, it smells like वो स्ट्रॉबेरी फिले. स्ट्रॉबेरी फिले. Exactly. तो वही है क्योंकि लवली. अरे मतलब OG. मतलब क्या सुन रही थी मैं बोल रहा था तभी. OG वाले.
मैं कैडबरी वाले जो ओजी वाले थे उसकी बात कर रही हूँ. उनका नाम bites and don't ever compare them with anyone. Even though this is really good. Oh my god, bro, one of the best things that we've had today. Yeah, but don't compare it with the legendary bites. Recommend. But very sweet also. Last product that we have is Zenergy, which is Z Energy gum that moves you. What? Yeah, this is caffeine gum. It has Oh, gum. तुझे Gum, क्या लगा? gum. Gum? Gum that moves you. Oh, okay, got it. भाई सब 0-0 इसमें सिवाय कैफीन के. Oh, it's equal to one chewing gum is equal to half a cup of coffee. And it has B12 also. Oh, Yeah, no aspartame, vegan, gluten free, nut free, dairy free, sugar free. सब free गम है. भी फ्री में दे देते. It was a bad joke. You should not laugh at bad jokes. देना मुझे खाना है. Don't flatter me so much. ऐसे कौन निकालता है गम? बाजू बाजू के निकालते हैं. सब बहुत कुछ ही आर्टिफिशियल है. You know what I mean? सब फ्री है तो टेस्ट भी थोड़ा टेस्ट वाइज इट्स नॉट दैट ग्रेट. वाओ, आई एम फुल ऑफ एनर्जी, कैफीन बर्स्ट. ऐसा कुछ हुआ नहीं है. मे बी थोड़ा टाइम बाद होगा. ऑनेस्टली मुझे तो समझा नहीं कि क्या. लॉजिक क्या है इसका? हाँ, डेली ओनली 1 गम अलाउड. Oh, मैं हैडी की फट गई है. I am scared. मुझे तो देखना है क्या होता है. आई report it after in a pinned comment. Okay, ready? Are you gonna keep chewing the gum? Of course, I just made a commitment on cam. Okay, with that, we have come towards the end of today's video. All the products that we've used, tasted, will be linked down below in case you guys want to buy it for yourself. We hope that this video was fun and maybe you got to explore Or a few discover a new few new snacks. Indian brands Indian specifically. brands. Do you want to say something else? No, I'm chewing gum. Subscribe to this channel, like this video, and we'll see you in Subscribe to Mridul's channel. We are very close to 1 million. Follow her also on Instagram, please. Okay, see you in next video. Bye.